Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman semua. Jumpa lagi dengan Meses 313 ya teman-teman. Kali ini saya akan tutorial atau mempraktekkan cara mengatasi batuk-batuk ya teman-teman. Batuk berdarah ataupun batuk yang biasa. Karena kali ini cuacanya lagi ekstrim, kemarin tuh panas sekali berkepanjangan, tiba-tiba hujan. Biasanya itu nanti akan apa itu terganti pergantian cuaca itu langsung bisa daya tahan tubuh atau imun seseorang itu kadang turun ya teman-teman. Itu gampang terserang batuk, pilek dan lain-lainnya teman. Untuk yang mengalami batuk, nah ini pasien ini lagi batuk-batuk ya teman-teman. Nah, titiknya ada di sini ya teman-teman. Ini tangan. Nah, ini jari manis sama jari tengah ini. Pas di sini ya teman-teman, di tengah-tengahnya sini ya titiknya. Nah, ini dipijit daerah sini. Nah, ini jari manis sama jari tengah ini. Pas di sini ya teman-teman, di tengah-tengahnya sini ya titiknya. Nah, ini dipijit daerah sini ya teman-teman untuk yang mengalami batuk-batuk ya. Nah, seperti ini. Bisa dipijat seperti ini ya. Nah, pijat seperti ini. Atau bisa juga dikasih minyak ya teman-teman, kita urut, bisa diurut ke bawah ataupun ke atas ya teman-teman, gimana enaknya teman-teman saja nanti caranya ya. Ini nah ini pas ini ya teman, ini di tengah-tengah sini ya. Nah, ini lakukan berulang-ulang 5-10 menit ya teman-teman. Itu dilakukan di tangan kanan dan tangan kiri ya teman-teman. Ini sebagai contoh saya memakai tangan kiri saja ya teman-teman. Ini bisa diulang-ulang ya teman-teman. Pas titiknya di antara jari manis dan jari tengah ini ya teman-teman. Nah, ini bisa ditarik ke bawah ya teman-teman. Ini kalau keluarnya itu langsung terasa kayak di tenggorokan atau di dada ya teman-teman. Lakukan berulang-ulang sampai 5-10 menit ya teman-teman. Bisa dilakukan pagi hari ataupun sore hari, 2 kali ya teman-teman, pagi malam atau pagi sore ya teman-teman. Nah, ini untuk diurut, bisa juga ke atas ini ya teman-teman. Nah, sama saja ya, gimana enaknya teman-teman. Yang kedua yaitu di titik siku. Jadi siku tadi bagian dalam ya, ini bisa ditekuk sini ya. Ini kasih minyak dulu ya teman-teman. Nah, ini bagian siku bagian dalam. Nah, ini sakit sekali karena pasien lagi mengalami batuk. Jadi kayak uratnya itu sampai kretek-kretek gitu ya. Ini karena pasien lagi batuk. Jadi diurai daerah sini ya teman-teman. Kita urai uratnya ini. Nah, jadi sarafnya di sini. Ini jalurnya ke batuk ya teman-teman. Nah, di siku bagian dalam ya teman-teman. Ini untuk mengatasi batuk ya teman-teman. Nah, pasien kesakitan ya teman-teman. Suaranya mah krek-krek. Ini batuk terus ya teman-teman. Nah, bisa dilakukan 5-10 menit ya teman-teman. Dilakukan di tangan kanan dan tangan kiri. Nah, lakukan rutin ya teman-teman untuk mencapai hasil yang maksimal. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Jangan lupa untuk subscribe Meses 313. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.